Da isch reserviert. Geschter bin i mit'm Postauto vo Chur uf Flims. Hinter mir isch e Frau gsesse. Alne, wo neb sie hen welle herhocke, het sie gseit: „Entschuldigung, aber da isch scho reserviert.“ Langsam het sich das Postauto gfüllt und es isch pinlich worden mit dem freie und glich bsetzte Stuhl. „Die söll doch endlich wer herhocke lo“, het man g'hört. D'Posti isch weggfahre, der Platz isch leer bliebe. Zum Glück sind beim ersten Halt e paar Touristen ausgestiege und d'Situation het sich entspannt. I säge euch, es isch nit lustig, wenn man im Posti stoh muass. Aber es isch noch viel weniger lustig, wenn man as wem will e Platz reserviere und der kunnt einfach nit. Der Konflikt isch scho fascht klassisch. Was man au macht, es könnt falsch usseko. D'Frag isch einfach: Isch es würkli so schlimm, wenn man jetzt halt einmal neb jemand Fremdem hocke müsste? Das han i am 2.10.1992 beobachtet.